wiele osób, które zaczynają swoją przygodę z treningiem siłowym, zadaje sobie pytanie, jaki system treningowy jest najlepszy? FBW? Push-pull legs? Góra-dół? A może jeszcze coś innego? Może jakiś crossfit albo trening funkcjonalny? No i właśnie, tutaj pojawia się pytanie, skoro opcji jest tyle, to która jest najlepsza? W internecie znajdziesz tysiące filmów, gdzie ktoś krzyczy, że właśnie to FBW jest jedyną twoją drogą, albo push-pull legs, albo jakiś inny system. No to jak to jest? Który system jest najlepszy? Otóż prawda jest taka, że najlepszy system to ten, który teraz właśnie robisz, który wykonujesz. Bo jeżeli jest nawet najlepszy system na świecie, jakiś naprawdę magiczny system, a ty go nie robisz, to po prostu to nie jest dobry system.